Сывлӑх сунатӑп Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Утакан ҫӑлнӑшӑн медаль. Чӑваш каччин паттӑрлӑхне ҫӗршыв шайӗнче хак панӑ. Хусан поэчӗсен пултарулӑхӗпе тутар режиссерӗсем ӳкернӗ фильмпа Шупашкартах паллашма май пулчӗ. Пирӗн патра Хусан кунӗсем иртеҫҫӗ. Синоптиксем канмалли кунсене килте ирттерме сӗнеҫҫӗ. Республика ҫийӗн циклон хуҫаланать. Шупашкарти ятарлӑ интернат шкулта вӗренекен Александр Александров тата унӑн икӗ тантӑшӗ Раҫҫей Президентӗнчен вилӗмрен ҫӑлнӑшӑн медале тивӗҫнӗ. Вӗсем путакан хӗрачана ҫӑлнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Саша патне ҫитсе килчӗҫ. Президент хушӑвне шкулта вӗренекенсен умӗнче вуласа пачӗҫ. Саша Александров виҫӗм ҫулхи июль уйӑхӗнче юлташӗсемпе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кукашни ялӗн пӗвинче шыва кӗнӗ. Ҫыран хӗрринче вылянӑ чух такам пӗве варринчен пулӑшу ыйтса кӑшкӑрнине илтнӗ. Пӗччен ҫырмана кӗрет. Вӑл ҫывхарнӑ вӑхӑта хӗр шыв айне те кайма пуҫланӑ, шыв ҫӑтнӑ. Ҫыран хӗрне туртса кӑларсан ытти халӑх та васкавлӑн пухӑнать. Пӗрремӗш пулӑшу пама пуҫлаҫҫӗ. Тепӗр темиҫе самантран тин хӗр сывлӑш ҫавӑрса янӑ. Саша каласа панӑ тӑрӑх хӑй вӑл путасран хӑраман. Ҫынна мӗнле ҫӑлмаллине пӗлнӗ. Шкулта вӗрентни пулӑшрӗ тет вӑл. Саша ҫав тери, мӗнле калас, хавхалануллӑ, ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ, лайӑх ача. Яланах ытти ачасене пулӑшу пама хатӗр. Кирек хӑш вӑхӑтра та, кирек хӑш минутра та темелле. Маншӑн ку нимӗнле ҫӗнӗлӗх те, нимӗнле кӗтменлӗх те пулман, мӗншӗн тесессӗн пулӑшу ыйтнӑ чух Саша ҫак вырӑнта. Эпир Сашӑна юрататпӑр, эпир Сашӑпа мухтанатпӑр. Пирӗн класра ҫакӑн пек ача пурришӗн, ытти ачисемшӗн ку ҫав тери лайӑх тӗслӗх пулать. Шкулта вӗренекенсем те, унта ӗҫлекенсем те Сашӑн паттӑрлӑхӗ пирки малтанласа пӗлмен. Вӗренӳ ҫулӗ те пуҫланнӑ. Каярах ҫеҫ ытти ҫынсенчен пӗлнӗ класс ертӳҫи. Мухтанма юратмасть вӑл, палӑртаҫҫӗ тантӑшӗсем. Анчах та икӗ ҫул каялла пӑтӑрмах пулнӑ пулин те Саша хӗрачана халь те курман. Тен, тав сӑмахӗ калама хӗрӗн парне панӑ вӑхӑтра май пулӗ. Хула урамӗсен сӑнӗ пӗрмай улшӑнать, анчах та капӑрлатнӑ, ҫӗнетнӗ ҫуртсемпе мар. Ӑнсӑртран тӗрлӗ вырӑнта ӳсекен реклама пӗлтерӗвӗсемпе. Куллен пуҫтарни хӑпӑтни те пулӑшмасть пулас. Черетлӗ хут ирӗк илмесӗр ҫакнӑ пӗлтерӳсемпе кӗрешме тухрӗҫ. Рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Ҫутӑ юписемпе карта ҫинче, ҫул хӗрринчи ҫуртсем ҫинче час-часах пӗлтерӳ, реклама хучӗсене курма пулать. Анчах та вӗсем саккуна пӑсса ҫакнӑскерсем. Хула администрацийӗнчен ирӗк илмесӗр, патшалӑха пошлина тӳлемесӗр реклама вырнаҫтарма юрамасть. Афиша ҫакма малтанласа хула администрацине ҫырупа тухмалла. Кайран ятарлӑ паспорт илмелле. Анчах ҫак йӗркене чылайӑшӗ пӑхӑнмасть. Шупашкарти рекламӑпа ӗҫлекен учреждени ӗҫченӗсем эрнесерен ятарлӑ рейда тухаҫҫӗ, ҫӗршер пӗлтерӳ хӑпӑтаҫҫӗ. Очень просто. Срезаем. И все, и все. Ничего сложного. Ҫакӑн пек ирӗк илмесӗр ҫакнӑ рекламӑшӑн 500 тенкӗрен пуҫласа 20 пинччен штраф тӳлеттереҫҫӗ. Анчах предпринимательсене ку та чармасть. Хуҫисене тупса айӑплама ҫӑмӑл мар. Ҫӗртен пӗрне кӑна явап тыттарма пулать. Хула реклами организацин ӗҫченӗсем афишӑсене тиесе каяҫҫӗ, хаклӑраххисем патне хуҫисем таврӑнма та пултараҫҫӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Хулари ытти ҫитменлӗхсем пирки Шупашкар халӑхӗ администраци пуҫлӑхӗпе Алексей Ладыковпа тӳрремӗн ҫыхӑнса татса пама тӑрӑшрӗ. Тӳрӗ лини икӗ сехете тӑсӑлчӗ. Пурӗ 48 ыйту пулчӗ. Управляющи компанисен ӗҫ-хӗлӗ, ача сачӗсенчи черетсем, урамсемпе картишсене тирпейлем кӳресси, ҫак тата ытти ыйтусене хула ҫыннисем пуҫлӑха ҫине-ҫинех панӑ. Ладыков патне шӑнкӑравласа ҫитнӗ пирвайхи ҫынах ҫивӗч ыйту лартрӗ. Хальхи вӑхӑтра ртуть лампӑсене мӗншӗн никам та пухмасть? Чӑн та, малтан хулара ку енӗпе ӗҫлекен ятарлӑ фирма пулнӑ. Халӗ ку ӗҫе управляющи компанисене шанса парасшӑн, терӗ хула пуҫлӑхӗ. Халӑха рекламӑна тӗлсӗр-палсӑр ҫыпӑҫтаракансем канӑҫ памаҫҫӗ, мӗнпур ҫӗре варалаҫҫӗ. Вӗсемпе влаҫ кӗрешмест тесе калама ҫук. Анчах та штраф виҫи пӗчӗк пулни йӗркене пӑсакансене ҫӑварлӑх тӑхӑнтартма май памасть пулас. Фучик урамӗнче пурӑнакансем пире хӑҫан пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртран куҫараҫҫӗ теҫҫӗ. Пӗлтӗрех ку ыйтӑва татса памашкӑн пулнӑ иккен. Ладыков ун патне таврӑнма шантарчӗ. Ыйтусем ҫавӑн пекех хулари инвалидсем валли реабилитаци центрӗ тӑвасси, киленӳ центрӗсенчи ҫӗрлехи шӑв-шав ҫывӑхра пурӑнакансене ҫывӑрма чӑрмантарни пирки те пулчӗҫ. Хула пуҫлӑхӗ йӗрке тума сӑмах пачӗ. Данифа Тагирова, Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Чунтан тухакан салам сӑмахӗсем, чечексем, уяв концерчӗ, хисеп хучӗсем. Республикӑра суту-илӳре, халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен сферӑра тата коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Вӗсем пурте пӗрлехи уява Чӑваш патшалӑх филармонине пуҫтарӑнчӗҫ. Уява килекен хӑнасене чӑнах та чаплӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Филармонири фойере апат-ҫимӗҫ куравне йӗркеленӗ. Унта хӑна туянма та пулать. Республика, Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче чапа тухнӑ ӑстасем хатӗрленӗ паха ҫимӗҫе астивсе пӑхмасӑр епле чӑтайӑн-ха? Йӑлтах хамӑр тӑрӑхра ӳстерни. Кӑмпи чӑваш вӑрманӗнчен, ытти пахчаран. Эрешлӗ тумтир тӑхӑннӑ чиперуксем сӗнекен чӑваш апачӗпе ӗҫми умӗнчен халӑх татӑлма пӗлмест. Курса хакламалӑх вара пур. Тинтерех акӑ пирӗн кондитерсем Кӑнтӑр Европӑри Салоникинчен ылтӑн медальпе таврӑннӑ. Чӑваш тараватлӑхне кура ҫынсем пирӗн культурӑна хак пани пирки манас марччӗ. Паян кирек мӗнле уявра та чӑваш апачӗ хисеплӗ вырӑн йышӑнать. Трак енсем ав ҫӑварни йӑли-йӗркине хисеплесе темӗн тӗрлӗ икерчӗ пӗҫерсе килнӗ. Паян ир-ирех тӑрса блинысем жарить туса кашни блины кашни кунпа, мӗншӗн тесессӗн 11-мӗш мартран пуҫласа 17-мӗш март таран пирӗн Масленица текен праздник пырать. Вӑл кашни кун урӑх тӗслӗ блины пӗҫерсе ҫимеллине пӗлтерет. Ҫавӑнпа та эпир ҫак празднике хамӑрӑн ҫак эрнене халалларӑмӑр. Тунти кун, ытлари кун, юн кун, кӗҫнерни кун, эрне кун, шӑмат кун, вырсарни кун мӗнле блинысем пӗҫерсе ҫимелле, ҫав блинысен рецепчӗсемпе эпир блинысем хатӗрлесе килсе халӑха ҫитерсе кӑтартса савӑнтартӑмӑр. Вӗсем пирӗн тӗрлӗрен тӗслӗ рецептсене ыйтса пӗлчӗҫ, пирӗн пата хӑнана пырса курасса шантарчӗҫ. Суту-илӳпе апат-ҫимӗҫ тытӑмӗ юлашки вӑхӑтра вӑй илсех пырать. Ҫине-ҫине кафе таврашсем уҫӑлаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫӑвӑрӑнсем тупӑнаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем ҫинче паян пысӑк яваплӑх тиеннӗ. Чи хастаррисене уявра наградӑсемпе чысларӗҫ, хисеп паллисем пачӗҫ. Ольга Григорьева, Игорь Поручиков, Леонид Клейман, Республика. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Айрат Бикбулатов сӑвӑҫӑн «Ван Гог» тата Маяковский кӗнекисен презентацийӗ иртнӗ. Ку Хусан хулин кӗнекисен Хусан хулин кунӗсен пӗр пайӗ. Малалла программӑри ытти пулӑм пирки. Ку хӑйне евӗр проект икӗ хулашӑн ҫӗнӗлӗх. Вӑл пӗрремӗш хут иртет. Проект авторӗ – Игорь Улангин. Малашне ӑна тӑтӑшах аталантарса пырасшӑн. Хусан ӳнерҫисен ӗҫӗсене «Кӗмӗл ӗмӗр» галерейӑра курма пулать. Наци библиотекинче вара куракансем «121» ятлӑ фильмпа паллашма пултарчӗҫ. Ӑна Хусанти инноваци киностуди ӳкернӗ. Унти ӗҫ-пуҫ ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Хусанти Пӑлхар хӑна ҫуртӗнче аталанать. Кинематографсем тутар поэзин классикне Габдулла Тукай пултарулӑхне хальхи ӳнер мелӗсемпе усӑ курса ҫӗнӗ сӗм кӗртме шутланӑ. Паттӑрӑн пурнӑҫне, шалти чунне куракан умне пур енлӗн уҫса пама тӗллев лартнӑ. Сюжет тӑршшӗпех сӑнарсем «Пирӗн кил ӑҫта?» ыйту хуравне шыраҫҫӗ, тупаймаҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпах Габдулла Тукай хӑна ҫуртӗнче пурӑнсах ӗмӗрне ирттернӗ. Фильм авторӗсене «Ылтӑн минбар» кинофестивальте ятарлӑ призпа хавхалантарнӑ. «Ылтӑн бубен» фестивальте чи лайӑх режиссурӑшӑн парне тата диплом парса чысланӑ. Египетри Хӗрлӗ тинӗс фольклорпа кино фестивалӗнче вӗсем гран-при илнӗ. Шупашкарти Хусан кунӗсен пуян программи Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра вӗҫленӗ. Унта мартӑн 17-мӗшӗнче Евгений Канаев фотоӳнерҫӗн ӗлӗкхи Хусан фотокуравӗ уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев. Хурлӑхлӑ хыпар килсе ҫитрӗ. Паян чӑваш халӑх писателӗ Лаврентий Таллеров пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Лаврентий Таллеров Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе республикӑри тӗрлӗ пичет кӑларӑмӗнче ӗҫленӗ. Халӑх хушшинче вара унӑн илемлӗ литература произведенийӗсем анлӑ сарӑлнӑ. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать, лаша каҫанӗ, Эрхип мӑнукӗ, Эрхип шавласа ҫулҫӑ тӑкӑнать, шеремет. Вӗсенчен чи паллисем. Артистсемпе режиссерсем ҫинчен ҫырнӑ очерксен ярӑмӗшӗн Лаврентий Таллеров журналистсен Элкер ячӗллӗ премине тивӗҫнӗ. Культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш халӑх писателӗ ятсем парса хакланӑ ӑна. Шупашкарта Европӑри чи ӑста кӗрешӳҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта чемпионсен эри ятлӑ ӑмӑрту иртрӗ. Халиччен кун пек тупӑшу пирӗн патра пулман. Кикбоксинг, ушу-санда, муатай ӑмӑртура тупӑшун тӗрлӗ стильпе паллашма май пулчӗ. Константин Тришина чылайӑшӗ танк ятпа пӗлет. Европа тата тӗнче чемпионӗ 11 ҫапӑҫу ирттернӗ. Вӗсенчен пӗринче ҫеҫ выляса янӑ. Хальхинче Украина спортсменне хирӗҫ ринга Шупашкар каччи Алексей Иванов тухрӗ. Вӑл вӑрах хирӗҫ тӑма вӑй ҫитерчӗ пулин те опытлӑ спортсмена ҫӗнтереймерӗ. Тепӗр чӑваш спортсменӗ Алексей Блинов тӑватӑ хут тӗнче чемпионӗпе кӗрешрӗ. Серхио Вильзенӑн 38 ҫӗнтерӳ, Алексейӗн вара саккӑр. Голланди кикбоксерӗпе чӑваш спортсменӗн тупӑшӑвӗ темиҫе ҫеккунтрах вӗҫленчӗ. Европа чемпионӗн титулӗшӗн Раҫҫейпе Литва спортсменӗ ҫапӑҫрӗҫ. Багаудин Абасов пиҫиххие чикӗ лешене илсе кайма памарӗ, техника нокаучӗпе ҫӗнтерчӗ. Раҫҫей чемпионӗн пиҫиххийӗ вара Дагестан спортсменӗнче. Анчах ҫӗнтерӳпе вӑл май уйӑхӗччен ҫеҫ киленейӗ. Тепӗр икӗ уйӑхран спортсменсем тепӗр хутчен тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Ҫитес кунсенчи ҫанталӑк пирки. Паянпа ыран республикӑра ҫур уйӑх юрӑ ҫума пултарать. Кун пирки синоптиксем асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫанталӑк кӑнтӑрла 1 градус сивӗрен пуҫласа 4 градус таран ӑшӑ пулӗ. Юр хӑвӑрт ирӗлме пуҫлать. Ҫил кӑнтӑр енчен ҫеккунтра 18 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫулсем пӑрпа витӗнӗҫ, юр хӳсе кайма пултарать. Канмалли кунсенче водительсене асӑрхануллӑ пулма, май килсен ҫул ҫӳреве урӑх вӑхӑта куҫарма сӗнеҫҫӗ. Вырсарникунпа тунтикун та ҫурхи ҫанталӑк тӑрӗ. Юр ҫумӗ, унтан каллех сивӗ ҫанталӑк таврӑнӗ. Чӑваш Автодор пӗрлешӳ пысӑк проектсем пурнӑҫлама хатӗр. Кунта халӗ машинӑпа трактор паркне ҫӗнетес ӗҫ пырать. Районти филиалсем акӑ 15 КАМАЗ уҫҫине илчӗҫ. Малла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр, чипер юлӑр. Чӑваш Автодор предприятийӗн ӗҫне пиртен кашниех куллен курать. Ҫӗршыв шайӗнчи ҫулсем те, ялсене ҫыхӑнтараканнисем те. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫӗнӗ объектсем хута яраҫҫӗ, юрӑхсӑра тухнисене юсаҫҫӗ, вӗсене тасатса пӑхса тӑраҫҫӗ. Нумай ҫул ӗҫлекен предприятире пурнӑҫпа тан пырас тесен, ҫул-йӗре ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса сарас тесен машинӑпа трактор паркне пӗрмай ҫӗнетмеллине ӑнланаҫҫӗ. 2012 ҫулта эпир 98 единиц техника илнӗ, 270 миллионлӑх кӑҫал 100 миллионлӑх килӗшӳ ал пуснӑ. Паянхи кун КАМАЗ ключӗсене патӑмӑр. Апрель уйӑхӗнче асфальт укладчик, катоксам, автогрейдер тата автобуссем илетпӗр. Ҫӗнӗ автобуссем районсенчи филиалсене каяҫҫӗ. Уҫӑсене ҫак КАМАЗсемпе ҫӳрекен водительсем строительство тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗн ҫумӗн Владимир Степановӑн тата Чӑвашавтодор пӗрлешӳн генеральнӑй директорӗн Александр Волковӑн аллинчен илчӗҫ. Сергей Белов Чӑвашавтодорӑн Шупашкарти филиалӗнче ҫичӗ ҫул ӗҫлет. Ҫӗнӗ техника шанса панӑшӑн хӗпӗртет вӑл. Халӗ шанӑҫа тӳрре кӑлармалла тет. Хӑйӗн ӗҫӗпе вара вӑл чӑнласах мухтанать. Хамӑр тунӑ ҫулпа тӑрсан-тӑрсан пыран ҫавӑн пек хамӑн просто Чӑваш районӗпе ҫӳресессӗн те хама кӑмӑллӑ, что эпир чӑнах та ҫак ҫула тунӑ, что сиктерме, что пӗр лакӑмсем ҫук, что машина тикӗс лайӑх каять тесе. Пӗлтӗр Чӑвашавтодор пӗрлешӳ 3 миллиард тенкӗлӗх ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Ку рекорд. Кӑҫал вара ҫак шайран та иртесшӗн. Юр ирӗлсенех ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене юсӗҫ. Пысӑк проектсене те пуҫӑнма хатӗр. Техника та, специалистсем те ҫителӗклӗ. Кунта 1000 ҫурӑ ҫын вӑй хурать. Ҫӗнӗ КАМАЗсем паянах ӗҫе тухма пултараҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсемпе ҫул тунӑ ҫӗрте усӑ курӗҫ, хӗлле вара ятарлӑ агрегат кӑкарса ҫулсене пӑрланасран тӑварпа хӑйӑр хутӑшӗ сапӗҫ. Чӑвашавтодор паллӑллӑ КАМАЗсемпе грейдерсене, фрезсемпе катоксене хамӑр ҫулсем ҫинче пӗрре мар курӑпӑр-ха.